Билюрионуро юрбаардерин сезона сагалынагыттан барты 15 ты баары белетен нардагы суук куяз каллан турентенне бүгүндөргө этиң түйөн күн бүгүн 600 такса гектар енне тыумайыр. Уот кеологор куттал ЮСКП баару мулларыга 610 такса кей 14 техника үлелир. Оруюнга ыксалла быгымайгы режима олоктонду. Билинги тургуна хамылхан енне баар быт Борон элегер сергер болар. Ол 500 такса галак сер. Онна 2 сулхан бахар бут экүндү эргер. 100 такса галак сер. Ол бахар билинги тургунан түгүрүлөн турар. Онно жандар көмөлөрүнөн тутай аталдар.